bula ni duavata, na bula ni veitalanoataka. Levu na ka da duidui kina, keirau tamani duidui. Susu mai na koro, susu i tauni. Susu mai Lautoka, au susu mai Nadi. Dua tani nona bula, dua tani noqu bula, dua tani matavuvale, dua tani matavuvale. Ia na gauna e sema kina na yalo, na gauna eda lako vata kina, willing to give that 50%. Biuta laivi mada 50% tiko qori. E yaga ga nomudrau vakawati e 50 ga na pasede. Baleta e 50 na pasede e tiko tale mai sa na dua me yaco kina na 100 na pasede. Na bula ni veirogorogoci. Na bula ni talanoa kei na veitalanoa. Na bula ni tara vata. Na bula ni vakarorogo. Na bula ni vakatutusa. Sa rui ka bibi gona kina ena siga vinaka nikua. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, ena yaco na gauna ena biuta na tamana kei na tinana ko tagane, ka na kabita na watina. Me rau yaco, me rau duabau. Na vakawati sega ni yaco meda mai dui yaloyalo kina. Na vakawati na vanua ni duavata. Baleta na gauna ga sa tiko kina na duavata, kau tukuna tiko ni sa tiko ga na duavata, sa rau tara sara tu ga na platform, nona blessing na Kalou. You don't ask for blessing. You don't ask for God to interfere. Na nona platform drau sa tara. Kevaka na levu ga ni nomudrau duavata, veitalanoa, kau tukuna, sega ni kena ibalebale sa sega sara ga na duidui, sega tu na duidui. Ia drau cakacaka na ka drau tautauvata kina. Amen, e? Because that is the formula. Au tukuna tu, e dua na secret ya. Kevaka you spend time together, make time to spend together. Look for topic that you can talanoa, e? Drau talanoa i ke, sa cegu beka na, osooso beka e dua. Se ko sa lako mai, sa malumalumu mai na nomu cakacaka dua na siga. Ta lesu beka mai, tu vaka na koro se loma ni tauni. But you must find a common denominator for you to discuss and talanoa and laugh and look forward to a wonderful afternoon or evening. Baleta na vosa ni Kalou ena sega ni cala. Keda a buli na veiwatini meda dua. E, vakacava na noda duidui, vakacava na ka keda dua mai loli, dua mai lola, sega. Daru sa lako mai na mata ni Kalou. Daru tara ga na platform ni duavata. Nanuma sa tekivu vakayaco ka sara tu ga na Kalou. Levu na ka lelevu drau na tuvana. Ena sega ni dua na kaukauwa vua na tevoro me kauta laivi, baleta kemudrau sa duavata. Na nomudrau duavata e form a seal, a protection, a barrier, a wall around your agreement. A sega ni rawa tu ga na curu mai na tevoro. Baleta ni gauna wilika kina o wase 3, Genesis chapter 3. Na gata e lagava me mai vosa vei Ivi. E tu vei koya o Atama. E tu vei koya o Atama, vosa tiko na gata vei Ivi. De dua, e rau curuma tiko e dua na strain relationship. Dua beka nodrau veigaluvi ka curu mai kina na tevoro. Drau qarauna na veigaluvi, drau qarauna na veivala, drau qarauna na dui mocemoce, drau qarauna na dui qaraqara. Baleta qori